Poèmes de minuit, recueil publié par le Cercle littéraire, multilingue et multiculturel, Poesis, editio in multis linguis. Minuit. Minuit, c'est quand la veille tombe le lendemain. Minuit, quand la veille tombe, quand le lendemain se réveille, entends-tu ces douze coups, carillonnant l'absence du soleil, troublant le repos du silence, sous la clarté de la pleine lune, minuit où l'on s'embrasse fêtard, en vidant insouciant nos verres, quand décembre tire sa révérence, et l'an nouveau bouscule nos impatiences. Rêveurs, en comptant les étoiles, offrant nos vœux aux filantes. Minuit de douceur où l'on grignote, coup après coup ses raisins. Là-bas, chez nos amis les ibères, cette heure où Perrault comptait, cette petite pantoufle de verre qu'une fée transporta par magie, berçant les nuits de notre enfance. Mais minuit aussi de nos peurs, quand nos esprits voyagent et des ombres blanches traversent les murs de nos demeures. C'est que la nuit a aussi son âme, qui vague l'oubli jusqu'au lever du jour. Les tourments de minuit. Presque toutes les nuits, le sommeil me boude, me fuit. Je reste étendu sur mon lit, à réfléchir au déroulement de ma vie, aux solutions envisageables à ma survie. Les regrets, la rancœur ravage mon intérieur. La peur, l'incertitude déchire mon cœur, durant des heures et des heures. Tous mes tourments et mes doutes remontent à la surface. Les étoiles et l'espoir de mon regard s'effacent. J'étouffe ma rage, mon impuissance. J'aimerais m'évanouir, perdre connaissance, pour oublier mes pensées, mes souffrances. J'ai souhaité réellement devenir amnésique. Pour mon équilibre, c'est un mal bénéfique. À minuit, la joie de vivre déserte ma vie et ma chambre. J'ai hâte d'enterrer mes démons, de chasser les ombres. Le visage livide, le cœur gros, je quitte ma couche. Dans mon désespoir, avec force à ma plume, je m'accroche, maudissant mes peines, mes échecs et mes proches. J'écris des mots qui apaisent mon âme, des phrases qui effacent mes larmes. À minuit, j'ai l'esprit en effervescence. Dans la rime, je cherche la délivrance, la force de vaincre ma défaillance. Après minuit, ce qui m'aide à trouver la sérénité, c'est voir l'aube pointer et chasser l'obscurité. Je le vois jaillir, percer les ténèbres de la nuit. J'assiste au lever du jour. Cette scène m'épluie complètement. Voir les premiers rayons du soleil, ça me réjouit sincèrement. C'est au petit matin que mon âme retrouve son salut. Je ne me sens plus abattu. C'est la paix absolue. Mon cœur meurtri et mon esprit rebelle retrouvent la sérénité, une chaleur réelle. Voilà, il faut vraiment que j'y aille retrouver mon lit pour quelques heures de sommeil. Minuit, amour. Les 12 coups de minuit ont sonné, nous admirant cette belle lune rousse qui ne cesse de nous éclairer de sa lumière douce. Minuit est la meilleure heure pour tout partager, sans avoir aucune peur. Minuit est sans danger. Notre amitié et notre amour, c'est à minuit chaque jour que nous leur donnons libre cours, et nous le ferons toujours. Minuit se dispute midi. Il est midi. Je brille à plein feu. Mes rayons s'étalent et luisent dans les cieux. Ils se faufilent et réchauffent les pieux. Mes balades sur rive autour des lacs
envie même les vieux. Il est minuit, ma lune s'éveille, tel un cristal, chatouille et berce mes étoiles. Minuit charmeur, a du temps, tresse ses nattes. Il est midi, la lumière du jour est sans bruit, mes rayons fuient à travers les persiennes. Dieu que ma perle est belle, elle rayonne et éclaire. Il est minuit, tout prend forme, chandelle, dentelle, couvert, nulle borne. Le clair de lune fait surface sans lacune. Une brise caresse les épaules veloutées. Il est minuit, il est midi, qu'importe, tous deux éveillent et émerveillent et illuminent notre esprit par tant de merveilles. L'ange de minuit. Je me réveille en pleine nuit. Sur la table le réveil indique minuit. Je tends l'oreille, pas de bruit. Pourquoi me suis-je réveillée à cette heure de la nuit, alors que toute la maisonnée était encore endormie? Puis je me suis souvenue, un souffle de vent très doux, un tendre bisou, caressant ma joue. Soudain, au bout du couloir, je distingue une lumière, juste une petite lueur, mais d'une rare blancheur. Tout à fait réveillée de mon lit, je me suis levée, me demandant si je rêvais ou si ma vision était vraie. La lueur s'est dirigée vers la porte d'entrée. Là, elle s'est arrêtée. On dirait qu'elle m'attendait. J'ouvre la porte et je sors. Il fait froid dehors. Je découvre debout sur le sable une vue des plus agréables, d'une éblouissante beauté. Un être me souriait. La main, il me tendait. De ses yeux doux m'invitait. Je ne sais plus comment. Je me retrouve si naturellement entre des bras aimants, me serrant tendrement. Combien de temps suis-je restée comme si j'étais hypnotisée, n'osant même pas bouger, craignant le charme brisé. J'ai fini par m'assoupir, en poussant des soupirs, avec un sentiment de bonheur et de paix dans le cœur. Le matin, en me réveillant, j'avais une étrange sensation. J'étais heureuse, sans raison. La joie au cœur, le visage souriant. Je me demande aujourd'hui si l'apparition de cette nuit était un rêve inouï, de mon imagination sorti, ou si en ce moment béni, j'ai rencontré l'ange de minuit. Mon bal de minuit. Il fait déjà nuit.
sur ma journée de solitaire, sous les coups de minuit qui renforcent le froid de mon hiver qui pleure à tue-tête, me mouillant de ses larmes, je me cache sous ma couette. Comme pour m'abriter de sa fièvre qui me désarme. Minuit me regarde, impuissant, qui me blottit sous son silence, d'un regard qui s'attarde, attendrissant, rempli d'amertume intense, comprenant mon désarroi qui m'enfonce. Chaque nuit, un peu plus fort, il sonne sa révérence, en attendant gémir mon corps. J'ai froid, si froid, qu'il entend grincer mes dents, n'ayant rien à m'offrir encore ce soir, ni feu de bois, ni amour ardent. Il se tait sans rien me dire, fort est mon désespoir. J'ai peur, si peur qu'il voit frissonner mon corps, n'ayant rien à me prescrire. Encore cette nuit, il avance sans me faire de tort, me couvrant de sa symphonie. L'orage grogne de plus belle, étouffant mes coups de minuit, et me voilà devenue celle qui ira choir dans son lit. Un rêve me saisit dans mon sommeil agité, et Cendrillon je suis devenue l'espace d'une nuitée. Sans haillons, mais élégamment vêtue, dansant comme je n'ai dansé, surprenant toutes les convives. Où est donc ce prince qui viendra me chausser et me prendre de l'autre côté de la rive? Mon bal de minuit prend fin. Affolée, je me réveille en sursaut. Minuit reviendra encore demain, peut-être, moins seul et plus beau. Minuit est derrière l'aiguille du ballon. Sais-tu bien que pendant ce temps, un homme frissonne sur un drap blanc? Pendant que le jour court vers demain, les secondes s'évadent, oscillent. Les aiguilles vivent leur tic-tac. Va, vient, les trille. Quand l'aiguille de chrono mène l'abject instant, du présent au néant, aujourd'hui est mourant. Et pendant ce temps, minuit est derrière l'aiguille du ballon. Sais-tu bien que pendant ce temps, une femme attend sur un drap blanc? Pendant que son corps se durcit, prépare demain. Les secondes s'en soufflent, inspirent, expirent. Les aiguilles vont. Une, deux, du moins au pire. Quand l'aiguille promet la délivrance, le soulagement, minuit est derrière l'aiguille du ballon. Sais-tu bien que pendant ce temps, un homme voit la mort qui l'attend? Minuit fait tomber le couperet pétrifiant. Tic, tac. Et aujourd'hui a passé la lune vers l'aiguille de bascule, vers la basse fosse ouverte. Quand l'aiguille dans son bras corrompra son sang, demain et au présent, l'effroi pourpre et sang. Et pendant ce temps, minuit porte du temps, minuit ouvre demain, minuit des autres, minuit des uns. Demain est un début, demain est une fin.